Katwa ka kynthai u dang psiah ka chapoh ni mynne, kyrpad ya phi waroh u e mini sñiawbha yoo yieñ. To sñiawbha chong. Pdiang sñiawbha ya phi waroh cha kani ka jingyathooh chongkurim ka yong Mister Sngur wa ka Thiang heini por. Khajiak kam u pynkynmoo ya phi ki waheh ki wasian wa kiwa ha yung yong Ma Sngur kiwa na Nongsor, wa kini ki por u pynlai kani ka jingyathooh chongkurim ha ka dur ka yong ki nongkyndong. To ni pait i heini ya ka jingyathooh chongkurim wa na Nongsor wa na nongkyndong. Khajiak na ka yung ka yong Ma Sngur, booh kiwa da rap sian, wa da rap chia, da em booh em jingklam ki khajiak. Tæ pastor, neiliang nga ye hi yoh u klam. Dooh da ya ngait hi ki na ki ar ngut. Tæ i than kam ki bei ki pa da ya ngait ba i se kat kam u pynlai phi. To, kamtu da yoo i ya ka jingklam na ka yung yong wa Sngur. Wa ong u, wa sien da pynbait hi, u da rai na ka yung na sem, waroh ar liang, su pynlai bait hi kani ka jingyathooh. To kar heini por, kyrpad ya kini ki nongyathooh chongkurim sñiawbha ki yoo yieñ heini por. To na ka liang Ma Sngur. Ka ye kawa pynman ya mei, kawa pyntipmit ya mei, wa maya mei ka Thiang kawa na nongkyndong. To pastor em burom wa pynlai ni jingyathooh yong i. Tæ pastor sñiaw ngooh i phi chiboon pastor. Nga u khana ra pastor, nadooh ka sien nyngkong hi wa wan ka Thiang ha, nadooh tu chisien wa ya u pwa ka hapoh office ra det. Nadooh wa ta ka por da yoo da kam ka i u pwa ka Thiang da. Di cha khlem chini le, ka cha da Thiang bai ko nadooh ni tæ nga sñiaw da. Sdooh ka ba yoh pho wan ha ka yong pho wa wan chaw lai wa wan le pastor. Dooh itæ su pastor wa pynman nga hadooh u jied ka Thiang hadooh u pu ni ka por. To na liang yong pha Thiang, ka ye kawa pynman ya pha, kawa pyntipmit ya pha, wa maya pho ya u Sngur wa na Nongsor. Nga nong pastor, lada wa ya u pa nga, wa wan hapoh office yong o. Lada li tæ sa wa yoh suk o. Pa ya da sñiaw suk ur ko me chem ni ar ngut de. To Ma Sngur, heini por, kylli me khajiak. U kular mi u maya ya ka Thiang, lada em mi hi pyrdi i kjut i chitom i saja, lada hi dooh hi duk, kular mi u rap kylliang ya ka, u e ka khajiak samen, lada em phi hi dooh hi duk le, kular mi u dait khajiak to e mi ka. O pastor, nga lada em hi dooh hi duk tæ ya bha lang hi ka khajiak samen, ha la yoh ka chi sukwa chi sukwa samen hi pastor. Lada jia wa kjut wa chitom ko, kular mi u ri u sumar ka. Itæ ra pastor, lada kjut la chitom ka, kat ka ba it ki yong nga, la kop so kpo, la kop kam tu kam ni, da abo ka sta chi sibil ya long sta, da la kop pynjura ka, da abo bai chani krim. To na ka liang yong pha Thiang, kular pho u ri u sumar ya u Sngur, lada em u hi pyrdi i kjut i chitom. Nga tæ pastor, hadooh u kut lang. To Thiang, kular pho u maya ya u Bah Sngur, hadooh u kut ka sngi jingim yong pha. Nga da pastor, hadooh u kut, hadooh u kut bait jingim o. U kular pho, u ei kylliang u sngur la da yoh pho, chipiah chi suka le. Nga da pastor, chipiah chipiah. He? Chipiah chipiah kamnu tæ? 50 50. Oh, 50 50. Tæ sñiawsuk e rukom maya ki de. To, khajiak e na ka liang yong chynrang. Bah Sngur. Em hi i jingei sñiawbha yong mei u ei mi ya ka thiang heini por? Em hi pastor. Ka sahkti. Kani ka sahkti wa ei u Sngur u Nongnongsor, u pynyoo ya ka dak, u ka maya u ya ka thiang. Chim pyndeiñ. Pyndeiñ bait ka ha kani ka kti, kawa soo bait chaw bait ka nud. Adi, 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 ada, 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 aduh. Ali pastor, ka sar, sahkti yang dep thaw sawar ka kti ko du sngi du sngi wei det. Katæ det speed heh ka ka. Ka sar bang mo ko soo bait. Ode. Kini thoh nongkyndong da tip chwa hi u man ka kamni. Nga da pynkhreh e sei tiar u pynheh ka tu sahkti lam lam ini. Kat kiwa nongkyndong hi, kiwa jooh i thoh i, jooh jia bait kamni de. Da tip hi sa u pynjan i tiar, chim chim pyndeiñ bo da hoi katu. De pastor bia den. Chke hok phi bia pastor. Dok am tu bu be phek phek den. Lai bait wa chkti ko su yow ne. Yow ma Sngur. Mei kat wa im i chita chi nongsor ta mutip nga ka rukom i thoh ki nongkyndong. Taw na ka liang ka thiang em hi jingei sñiawbha pho. Yow Sngur heini por. Em hi. Ade, du sula soo ma bia. Kat wa toh chi nongkyndong, wa rep ki du sula soo bait ma Sngur ham sñiaw phær mo. Hi mi uni u man kam ka dak, ko wa ka thiang maya ki mei la kam u sola. To, da yoh phi kamtu i kitu ki jingei sñiawbha yong kini ki arngut. Heini por, u ma Sngur, u wai noh u ya ka bill yong ka thiang. Chim, a du du pon. Te pastor yang, yang, yang chwa, yang chwa. Sñiaw len na ka le kai pastor. Dang ni si mengkong ne. Ho pastor. Khublei mo pastor. To da yoh phi kamtu, da dep wai ka bill, nga jala jan da yoh phi du yong ka thiang. Met tynrang met kynthai ki. To ni por pu syndon ni u a ki u ni ki. Kat wa kini ki arngut dang a ki u ni tuik, sñiawbha i lang. Sñiawbha i thap kti. Kawa nyngkong hi u Sngur u chim u khajiak yow pyntun u ya ka thiang. Yow ni ke ko dang sa. Ki hun yow mo lan ai ki phi ta yoh phi lam ai ki phi ta dok phi sa. To sñiawbha chong. Heini por, ka por leh da miet hi ko u pynwai ya kani ka jingthoh chongkurim hapyrdi u nongsor u nongkyndong. Hachwa u liwan phi, kyrpad ya phi ki nongwan waroh, u lai phi cha yung cha sem yong ki, u bam i dih phi, u lait phi mih thylli, u lait kpoh phi koit kruk kruk na man mih phi sa surong. To sñiawbha yeng, u pynwai ya kani ka jingthoh. Hachwa u pynwai, em ka jingrwai special number na ki paralok yong Sngur. Khut ya kini ki paralok yong Sngur, sñiawbha ki wan heini, wai ki tæ special number. Pastor, i na i sur rwai yong sahib yong i. Yow sñiaw i ki du ong ki ka jingchongkurim. Phi li em ki na paidbah ro. Phi na pastor. To rwai lang 1000 ki pat mo. Ki nongïathoh sñiawbha ki u yeng. Oh, ka jingchong, ka jingchong, ka jingchongku, ka jingchongku, ka ba don bu, ka ba don bu, ka ba don bu. Ka jingchongkurim, ka ba don burom. Chat bad, chat bad bha Sngur. Bad la i kong Thiang. Bad i kong Thiang. Bad ya ki kti. Ka jingchongkurim ka ba don burom. Khublei chibun. Tæ heini por kyrpad ya phi waroh sñiawbha u yeng, u pynwai syndon ni ya kani ka jingthoh chongkurim. Phi liwan ni ka to.